Hi guys, kain tayo ng grapes guys. Yung matamis to guys. Matamis, sobrang tamis to tamis. Ay, hindi mo matanggal. Sus, Ginoo. Ay, matamis. Ay, nako. Yun pala, plastic. Oh. Tingnan nyo guys, akala nyo totoo no. Akala nyo totoo, meron pa. Ayan pa. Ayan pa. O, diba? O, diba? O, diba? Mukhang grapes. O, bili na kayo ng grapes. O, mura lang yan, o. Mura lang, matamis pa.